Malaysiar decítta molai ókkole añáráre galali goitté goitté, naforot goitté goitté, koborottu mone hoilé tuli anok, yar baade yó e decítta maincóre luma attack nogoríba, buijjó né? Hás gorí bái enol onorálla ze kessú zoruri hotá loiyóre aiccí, toi onorá diyan diyóre fúniba, faille video-re ar share ó goríba, sur goríyóre toratori óre TikTok-or mazé tuli félo de hodún, háiya córom sára maincór fuain. TikTok-ot notuliyó na, TikTok-ot fitanar zagar mazé fitana aró foilaibolla kiyólla kucíc goró. Bái enol aziya tarík óilde 7 tarík Jun 2026, aziya din óilde roibar. Toi aziyattú dui sair din age uggúa Rohingya morotfua Malaysia decítta uggúa molaire guli, mani gari loi dhuc mari mari félai diya. Inor babute kessú hóbor onoráre añí zanaiyum, bout báinde sual goródde dehá zar añáre kessú hóboror link ókkol diyóre. Taher bái enol onorár age añí hóbor yián hoibar age kessú hotá zoruri onoráre zanaibólla saidde. Añára tuáñra ziniki Rohingya koum así, dec sára, hók sára, right sára, wakat sára, buijjó né? Te Malaysia decór mazé ehón soledde thaim inor mazé Rohingya koumor mukálek hodún hóbor ókkol, hodún comment ókkol, hodún post ókkol onorá neledde dekór, zinor mazé niki fañssán sóiyi óile 99-wán misá fitana. Yar baade yó añáráttu nizam mari boitá foribó, Allah beci dure no, buijjó niya? Toi tuáñttú zodi ítarare juab diya foredde no hoilé nizam mari sirif Allar hañsé bisar do. Yáni Allare tarare hedayet dibolla buli óre dua giya goró, Allar hañsé dua goró. Eçé kessú hodún Rohingya koum dekídde social media mazé molai hotá tuáñra zano de no, añára molai hotá bála gorí óre zani, zubane hoi zani. Ar molai hotáre bála gorí nize lekíyo zani, buijjó né? Ar dui lombor mazé hoidde motorcycle ar de gari ókkol solai solai óre video gorí gorí social media mazé añára nize yó di zani, asé alhamdulillah, buijjó niya? Yar baade bodda bodda birir goru ókkol loi loi óre kurban gorí añára nize fari, buijjó né? Lekin añára dec inor mazé no gorí, oinno decor mazé gorí. Ar gari gura táke den hoilé yó, social media mazé yáto ende loi fari den hoilé yó, decítta maincóttu hotinda rica ric aiyé den endilla no gorí, buijjó niya? Tuñí zodi molai hotá hoi no zano den hoddé hoilé, lekár hotá bad do, eçé hone lekédde asé. Molai hotá no zano den hoddé hoilé tuñí cuñçi luma no kúliyo. Buzí faijjó né? Kessú maincóttu duk laibó, añí kiyólla hoidde, icára, ahol olaré icára. Buijjó niya? Kiyólla tuñí no zano den hoddé hoilé, tuñí hoibá, tuñí ekzonor zoriya házar zonoré giyat félaiba, dukkót félaiba. Buijjó niya? Kessú kessú manúic ókkole sirif ekzone duizone zani yáto no zani, social media mazé hodún cóñço cóñço hórkot ókkol gorónor zoriya boro boro bodda bodda fitana ókkol fura Rohingya koumor uore aizar goi. Buijjó né? Yar baade ar hodún Rohingya gairot dahó diya, toratori bol dahó diya, buijjó né? E TikTok or mazé hodún foñsa star, gadá star baade aró hodún dhoilla borilla ziniki fattarazi gorédde Rohingya ókkol asé, Malaysia mazé táki óre. Tuáñra ítarare to ruki no faror, buijjó niya? E decítta maincóre keéngorí rukiba? Buijjó né? Honó ekkán Rohingya koumoré zori dóri e decítta maincé hoódde hoilé bekkúnottú samfure, toi nizor fura koumoré dóri óre e decítta maincé attack no goré fán, añáráttu samfura no foré fán, nizor koumor hodún faltu ókkol asé de TikTok or mazé ya social media t fattarazi gorédde ya, fura Rohingya koumor nam fosad de, foñsa foñsa maiyafuain hodún loi óre dhola dholi cumma cari di óre dhoilla borilla gorí video ókkol tuli tuli social media t fura Rohingya koumor nam hóraf gorédde ya. Te oinno zonottú añáráre attack gorá no foré fán, añáráttu sam no zole fán, zola no foré fán, goró na. Endilla foñsa foñsa morotfuain loi óre Rohingya koumor bála bála manúic ókkole zai óre dhoilla borilla video gorédde dehá za ya. Buijjó né? Rukibálla kucíc goró na, ar zonottú añáráre huá no foré fán. Buijjó né? Ar ekkán beci important zoruri de, molai hotá zano no zano, tuáñttú hotá huá foredde hoilé social media mazé Rohingya zubanor mazé hoó. E decítta maincé ze honó ekkán attack gorér, galali gorér, ze honó ekkán gorédde hoilé añáráttu juab diya no foribó. Buijjó né? Toi hodún maincé juab de de asé, lekin aholore icára, beaholore te icára hoó de endilla, honíkkar gar sam berai no foré de endilla gorí óre, baade fúni aiyó, sói aiyó, iborot hásil gorí fare de, ó no ki añí hoóidde gorídde yián de golti ór fán laken. Buijjó né? En hoiyóre nizoré nize córom aizagói de endilla kessú de de asé. Lekin tuáñra ziíne hodún social media mazé no zani óre hodún video bano, WhatsApp group, mani especially TikTok or mazé ya, buijjó né? Baade e decítta maincóre óiya no óiya hodún betelle betelle hotá hoó de yián no hoiyó. Buzí faijjó né? Endilla kessú video ókkol Rohingya koumor bútore foñsa molai hotá hoódde bóle, buijjó né? Hotár age nai, guijjé nai. Endilla hodún inore abar e decítta maincé social media mazé tuli óre thanatani gorédde dehá za Rohingya koum hoóde añáráre en hoór, un hoór. Buijjó né? Ekkán hotá monot yián rakíbi de, Onorá ziíne goródde asé riya, to Ruáingga koum hoódde iíne oinno decór mazé bálai goilleyó burai, burai goilleyó burai, buijjó niya? Sóafor ham goilleyó kessú maincólla bóliyoré hóraf yían, hóraf ham goillé de aró hóraf. Buijjó né? Étolla hámica hotá ekkán monot táka foribó de, hórafiyó gorá noforér, e decítta maincé deké de endilla goríyoré bálaiyó gorá noforér, zeéndilla niki e bosór kurbanor mazé bodda bodda beci goru ókkol zorai zoraiyóre tuáñra fura mani e decítta maincóre highlight goijjé de asé, e decítta maincór diyan kessó de asé, taráre uzu, ya tará nize baze sual gorí gorí bar bar íinoré tuli dóriyoré hoór. Ítara hoóde añára decót refugee pelar yián hoór. Ítara hoóde e decítta maincé gorí no faredde, decót beci goru ókkol loi hoóde kurban gorér. E decítta maincór business ore, economy re hoóde ítara hári lor, ítara no goillé ítara farer keéngorí, bodda sual ókkol gorédde asé. Étolla hoódde, ar ziín niki hoóde na mozar mozar gari ókkol loi loi bodda bodda ya, personal zindigi mazé hoó, yáto social media mazé hoó, maincóre dahót diya, faillé iín bondó goró. Buijjó niya? Toi íinor zoriya de nizor koumoré duk diba de diba, nizor uore yó dode sóra de duñre hámaká aibó. Buijjó niya? Beci zoruri. Te háir bái enal iín kiyólla hoóidde hoódde hoilé social media mazé soledde hálot ókkol iín bekkúnoré milai zulai aró hoóidde táki nizor koume ibarot hásil gorí fare fán. Ítara huá tákok goi, gorá tákok goi. Buijjó niya? Añára zodi nize mari boi táki den hoódde hoilé, ítara hodún attack gorát táka foribo, gorát tákok, buijjó niya? Toi ziín niki hodún noiya hodún kessú maincé giya gorédde asé, fitana gorédde asé, iín bekkúne hoi fare, hone gorédde, hontú gorédde, hondilla gorí gorédde, kiyólla gorédde, buijjó niya? Toi nizor torfóttu nize mari boi táka foredde, especially Malai zubanor mazé honó video bana no foribó honó kittú. Buijjó niya? Hotá hoódde iínor na aga asé, na gujja asé, honó juab diya no foribó. Toi yar bador hóbor ziyán asé, yían óilde onorá zibá niki morot fua dekódde asé, yíantu hálot gorom ónor zoriya óiye de ér bútore fua ibáró kessú hát asé, te ehóno fua ibáre bekusúr hoóidde no, hosúr bon hoóidde no, Malaysiar social mediar hálot mutabek hoóidde. Toi fua ibáre kuthót tuliyóre ki ki goijjé de yíanor babote añí hoói, onorá zibá niki morot fua dekódde asé, ibáre endilla mahkama magistrate or mazé tuillé, toi tuli baade ibár ziyán niki hosúri asé yían hoóiyoré fúnaiyé. Hosúri ki fúnaiyé den hoódde hoilé, zibá morot fua dekódde asé, ibár nam óilde Shadullah bóle, bafor nam óilde Abdul Hashim, boc 20 bosór. Toi ite honó ham horos no goré, eçé hoi, mani ukilor torfóttu hoiyé de mota fua, buijjó né? Toi ite endilla ekkán motorcycle Proton Saga hoóde iínoré hótara gorí solonor zoriya endilla Malaysia decítta uggúa morot fua. Zibáye endilla ekkán motorcycle soladde Yamaha RXZ hoiyóre ziín niki asé. Ei soladde endilla uggúa morot fua, zibár boc óilde 27 bosór, nam óilde Saifullah Ishraf Shamsuddin hoiyóre Malaysia decítta ibár moot óiye. Toi ar mamala óiye de endilla goto guzori giyé de Me macor 27 tarikor din aijja 4 baijje de tonor mazé Kampung Rusila hoóde yíanor dhake dhake zibá niki Kuala Terengganu-ttu Kuantan-or uzu zade zibá rasta asé, mani rastar kúñçar nombor, mani kilomitar hísabe sadde hoilé 12.5 kilomitar dormiyanor mazé mamala yían óiye. Toi yían mani morot fua ibár muúntu kuthór ukilor torfóttu hoóiyoré fúnaiyé, tor zoriya, mani tui accident gorónor zoriya folana, 27 bosóijja Malaysiar Malaiyor fua ibár moot óiye yían hoiyóre, yíanoré tui kobul hós né, mani tor hosúrir zoriya óiye de yían, te morot fua ibáye bóle, mani kobul no há, yían mani añár zoriya no, añí kobul no há, mani añár hosúri no, yían hoiyóre eriye beiye. Te yíanor zoriya, te zibá niki morot fua asé de asé, ibáre abbar endilla mani ki no hoó, Malaysia decór hákimor torfóttu hoiyé de mota feriye, buijjó né? Ite ziyán hosúr goijjé de asé, yían Malaysia decór kanun, zibá niki section 41 kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 loiyóre, ítar uore zodi kanuni karwai gorédde hoilé, mani hosúri sabut ódde hoilé eriya, buijjó né? 5 bosór-ttu dóra dóri 10 bosór zelor hókum, yáto 20 bosór, 20,000 tiañttu dóra dóri ore 50,000 tiañ Malaysiar ringgit tiañ zoribana. Héto iín ait fare. Buijjó né, agor zodi sabut ódde hoilé eri. Lekin morot fua zibá asé de asé, íba endilla uggúa zamin loiyóre Malaysiar ringgit tiañ 6,000 tiañ loiyóre, mani azur óiye hoódde endilla zana giyé, zibá niki morot fua hoóidde asé íbare. Ar morot fua íbattu endilla fottí mace mace ódode balai fulicor mazé zaiyóre házir ówa foribó. Yar baade muúntu aiyédde Julai macor 8 tarik, 8 tarikor din endilla ar uggúa itarar kes ziyán niki asé de asé, yían fúnai óibo en hoiyóre, mani eçé hóbor mazé lekí de mota zana giyé. Ehón ekkán sual foida ódde bái enol, Rohingya morot fua ite zodi serious hísabe, decítta morot fua zibá asé, íbare zodi dhuc mari mari felaito gari loiyóre, buijjó né, mani itar hosúri to, itar hosúri no óito bóli, itare zamin loiyóre yó eri no dito. Buijjó niya? Kiyólla ite dhuc mariyóre decítta uggúa morot fuare mari felai de, étella Rohingya morot fua ibá en hoiyóre. Buijjó niya? Te yíano bout kissú sual foida ódde dahá za háir. Yar baade yó bazi ól, añára tuáñra zehón dec inor mazé rifuzi felar yián, hámica hotá yián monot raká foribó de. Rifuzi hoó de ine ki fare, ki no fare. Buijjó niya? Hás gorí honikka siriyas hísabe dilor mazé no loiyó. Añí honikkare hosúri didde yián no saiyó. Añára ziyán UN-or kard estemal gorí de asé, yián loiyóre na ham goríbar ejazot asé, na gari solaibar ejazot asé, na saikel solaibar ejazot asé, na honókkan bisangina bisnes goríbar ejazot asé, bolke ekkán sim kard ó kini no fare, onora de hoi faro de táibo. Buijjó niya? Te in onorar hotá hoiddé no, añí nize yó ére bútore ódo de, buijjó né? Te lekin añára no fari den hoddé hoilé yián no gora foribó, agor zodi goró den hoilé saikel, motorsaikel dhoilla bodhoilla, tuáñr zoriya ar zon nuksan no de, ar zon no more de, ar zon ekkán gari nuksan no de, hono sai saman nuksan no de, yián hámica kiyal gora foribó. Kiyólla? Tuñí zodi cóñço, tui cóñço hosúri goró den hoilé yián bodda zaibo goi. Tui ar zonor hosúri ói baade tuñí nize, mesal dóro, ekkán saikel solaiyóre zor, ar zone gari solai zar, ar zone tuáñre mari diye den hoilé de thaimor mazé tuñí hosúr boniba kiyólla? Tuñí tuáñttu sóiyi kanuni dokument nai de yiánolla buli óre. Buijjó né? Háir bái, enolla hotá hoór mazé lamba hoi félai, bec hoi félai. Te etolla kiyal gora foribó, social mediar mazé, especially Malai zubanor mazé, hotá ziín niki video banó de asé, no banon, ede híta maincóre attack gorí, especially job defend gorí óre, ziín niki halot solodde asé inor uore. Te onorare aijja 2020-ttu dóra dóri óre añí onorare hóbora hóbori buzái dite táibo. Toi honódin Malai zubanor video banai de asé né? Nai, no zani de, no Malai zuban. Buijjó niya? Fori no zani de eno no, leki no zani de eno no, yar baade yó no hoi kiyólla, no hon bála beci. Buijjó niya? Te kobi kobar hoitún Malai zubanor word ore, bolke tuáñrare buzái dite en asé de. Folana endilla word okke estemal goijjé, ibare añárar hotá ten hoó de en hoiyóre. Háir bái enol. Assalamu alaikum.